Dev adama gel, dev adama. Halime bak ya. Kardeşim, ne yapıyorsun? Hoş geldin. Ne yapıyorsun, iyisin? Vallahi. Oh gel. Selamünaleyküm. Abang Turi. Ya, ambil mobil ya. Nasıl geçti yolculuğun? İyisin Şafak? Vallahi çok şükür. İyi geçti. Sıkıntı yok. Elhamdülillah. Sıkıntı, problem olmadı ya. İyi. Röportajı sonra yapacağız. Haydi bismillah. Gidiyoruz, yola devam. Nasıl geçti Türk Hava Yolları ile yolculuğun? Yolculuk iyiydi ya. Bir tek Türbülans falan? Türbülans ara sıra oldu da öyle şey ya, sarsıntı. He. Çok büyük bir türbülans olmadı. Hı. Ufak tefek sarsıntılar oldu. Sağ salim yani. Nasıl Biraz izlenimin, ama. koku nasıl? He? Koku var değil mi? Ya. Neyse, yarın ola hayrola. Sabah saat 5'te yola çıkacağız. Nereye gidiyoruz? Sumatra Adası, Medan şehrine gidiyoruz. Allah nasip ederse röportajı yarın sabah afyonumuz patlar patlamaz yaparız nasip olursa. Şafak kardeşim hoş geldin. Herkese selamünaleyküm. Aleykümselam. Günaydın, hayırlı sabahlar. Biraz hava aydınlansın diye bekledim. Sabah saat 5'te yola çıktık. Şu an 6 havalimanındayız. Birazdan ineceğiz. Sonra 7'de uçuşumuz var. Sumatra Adası Medan şehrine gideceğiz. Birazdan röportaj geliyor. Beklemede kalın. Selamünaleyküm herkese efendim. Hoş geldiniz tekrardan. Yanımda Şafak kardeşim var. Kendisi nereden geldi, kaç yaşında, niçin geldi, nasıl tanışmış, ne olmuş, ne bitmiş diyerekten sorularımıza geçeceğiz. Tabii öncesinde kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenip yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Her şey spontane gelişiyor bizim kanalda biliyorsunuz. Tabii devamında, videonun devamında buluşmalar gerçekleşecek. Sonraki bölümlerde işte düğün hazırlıkları, provalar vesaire derken en sonunda da düğün organizasyonu olacak. O düğünü de kültürel gelenek ve görenekleri, Endonezya'nın değişik adetlerini sizlerle beraber eşlik edeceğiz. Şahit olacağız ve sizlere o görüntüleri göstereceğiz. Tabii destekleriniz çok önemli. Hemen sorularıma geçiyorum. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? İyisin? Çok şükür hamdolsun. İyisin. Kendini iyi tanıt. Uzun zamandır seni tanıyorum. Nasıl oldu? Ne yaptın? Ne ettin? Nereden geliyorsun? Yaş kaç? Adım Şafak Köksal. 36 yaşındayım. Mersin'den geliyorum. Daha önce evlilik yaptın mı? Daha önce evlilik yapmadım. Nişan vesaire. Nişan oldu, Hı. bitti. Anlaşamadım. Kapandı. Aynen, anlaşılamadı, kapandı. Evet. Yenge hanımı nereden tanıdın? Onu sosyal medya aracılığıyla tanıdım. Hı hı. Klasik soruları soracağım. Zaten Aynen. az çok izliyorsun videolarımı yıllardır. Ben seni çok iyi tanıyorum. Hemen hemen bir yıldan fazladır iletişim halindeyiz. Sonrasında nasıl anlaşıyorsunuz? Soru gelecek. Google Translate aracılığıyla konuşmaya devam ettik. Hı hı. Daha sonra işte Türkçe dersleri almaya başladım. Biliyorsun zaten Türkçe dersleri. Evet. Yavaş yavaş Türkçe öğrenmeye başladı işte. Yaklaşık bir yıldır konuşuyoruz. Yavaş yavaş görüşüyoruz. öğrendi Türkçeyi. Evet, öğrendim. Peki ailen bu konuda ne düşündü? Sosyal medya hangi platformdan ya da hangi uygulama üzerinden tanıştın? Sosyal medyada Müslüman uygulamasının üzerinden tanıştık. Ailemle çok şükür herkes iyi karşıladı ya. Başta bir endişeleri vardı hani. Evet. Her annenin babanın düşüncesi Endişesi gibi, olur, endişesi korkusu olur. olduğu gibi. Bizimkilerin de vardı. Çok şükür açtık onları. Hepsi gayet çok iyi bir şekilde karşılıyor. Şu an çok seviyorlar. İlk defa kamera karşısına geçiyorsun. Aynen. Hani heyecan yapmana hiç gerek yok. Rahat ol. Sadece şunu söyleyeceğim. Benimle nasıl iletişime geçtin? Bu netleşme olayı nasıl gerçekleşti? Benden daha bir, önce- 1,5 yıl öncesinden konuşmuştuk Seni herhalde. daha önceden beri ya belki 4 senedir, 5 senedir izliyorum seni zaten. Biraz da senin videoların Teşvik et. teşvik etti. Aynen. Onun da etkisi çok. Ondan sonra. Yani Herkes öyle diyor ya. güzel bir şey ya. Ama bu bir de net bir şey biliyor musun? Hani ben videoları paylaştıkça daha çok insan Endonezya'yı tanıyor. Aynen. Kültür, gelenek ve görenekleri bir tık daha İslami yönden bizim Türk kültürüne
yakın olmasa Yakın da olması, kültürleri İslami yönden yakın olması daha çok dikkat çekiyor. Çünkü gelenekleri çok farklı. Bizimle Aynen. alakalı değil. Kültürleri farklı. Aynen. Zaten Müslüman oluşları dediğin gibi O başlı bizi başına cezbediyor. yaklaştır, cezbediyor. Yoksa- Ondan dolayı da çok fazla dostumuz ya Bekir senin sayende işte vesile oldun. Ben bir şey yapmadım ki videonu izledim. Girdim siteye ya da sosyal medyaya nasıl buluyorsun diyorum. Google'a giriyorum. Endonezya İslami siteler, evlilik siteleri yazıyorum diyor. Çıkıyor diyor zaten diyor. Hani orada birkaç site var. Buluyorsun kendin. Sonrasında anlaşıyorsun. Ya kendin yapmaya çalışıyorsun ya da sen benimle aynı nasıl iletişime geçtiysen o şekilde oluyor. Sana destek çıkacağım, anlatacağım tabii ama senin anlatman daha sağlıklı. Nasıl oldu da benimle iletişime geçtin? Senin videolarından sonra işte düşündüm, olur mu olur dedim, kendi kendime karar verdim. Daha sonra işte eş adayıyla tanıştıktan sonra zaten sana hatırlarsın daha önceden mesaj atmıştım. İlerleyen zamanlarda seninle iletişime geçeceğim diye. Bir yıldan fazla oldu o mesaj attığında. Evet, bir yılı geçti. Aynen. Bir yılda. falan Sonrasında tekrar benimle iletişime geçtin. Orada ben devreye gireyim istersen. Bana şey dedin, yanlışım varsa düzelt lütfen. Bekir kardeşim dedin, ben bir kere geleceğim önce, nişan yaparım ya da kızın ailesiyle tanışırım dedin. Sonra ikinciye de dedin, beraber gidelim, düğünü organize edelim. 2 sefer bana yardımcı ol dedin. Orada ben ne dedim? Orada o kadar masraf etme. Tek seferde gel evlen git dedim. Bunu nasıl yaparız dedik. Aileleri ikna eder misin dedin. Aynen. Ben ikna ederim dedim. Önce ailenle, annenle görüştüm. Ellerinden öpüyorum. Aynen. Çok duygulandı. Dünler havalimanından seni aldıktan sonra telefonla iletişime geçtik. Buradan ellerinden öpüyorum. Annemin adı neydi? Özür dilerim. Seferiye. Seferiye yengemin, annemin ellerinden öpüyorum. Çok değerli bir insan. Oğlum sana emanet diyerekten duygusal anlar yaşadı. Korkuyor da kadıncağız tabii ki. Hiç korkma. Allah'ın izniyle önce Allah sonra bize emanet. Şafak kardeşim emin ellerde. Tabii Şafak bizimle iletişime geçince dedi ki böyle böyle ben ilk başta geleyim, nişanımı yapayım, beraber organize et. Dedim çok maliyetli olur. Sıkıntı yok ben karşılarım dedi. Sonra yenge hanımla iletişime geçtikten sonra çok mütevazi ve ahlaklı bir insan. Ailesinin de iyi olması. Ben dedim hemen Şafak kardeşim, canım kardeşim boşuna masraf yapma. Uçak biletleri git gel maliyetler işte hem de bir ton maliyet olacak. Gel bunu dedim minimalize edelim. Ben aileyi ikna ederim. Eder misin? Eder. Ben aileyi hemen topladım. Hem sizin aileyi topladım hem onların aileyi topladım. Bir kız isteme töreni yaptık. Durumu da izah ettim. Dedim ki uçak biletlerine vereceğimiz paranın yarısını size fazladan verelim. Düğünü daha iyi yapalım, şaşalı yapalım diyerekten onları ikna ettik. Çok da güzel oldu. Örnek veriyorum düğüne 50 vereceksen 100 verdin. Daha da güzel şatafatlı bir düğün olacak. Örnek veriyorum. Çok fazla yani öyle bir şey olmadı da yine de dediğin gibi tek seferde halloldu yani. İşte. Aynen. Yoksa iki Düğün seferde maliyeti maliyet zaten olacak. sana daha avantajlı oldu ve çok anlayışlılardı. Yani kimisi 260 juta ister. Örnek veriyorum. Kimisi 50 juta ister. Kimisi 100 juta ister. Yenge hanım senden ne kadar istedi? Ne kadar yeterli dedi? 70 miydi 60 mıydı? Vallahi yok. Toplamda yanlış olmasın. Bende unutkanlık var. 80 juta olması lazım. Mehirle düğün mü? Hayır, mehir ayrı. Yok, mehir ayrı. Mehir Sade olaraktan ne bir kadar şey kardeşim? olarak. Mehir 10 gram. 10 gram altın. Zaten şey yazmışlar ya piyasayı yükseltiyorlar. Bazı kişilerin verdikleri bütçeler kişinin vereceği bütçe onlara ait. Aralarındaki anlaşmaya ait. Şimdi bana şey soruyorlar ne kadar harcama yapıyorlar? Ne kadar düğüne gidiyor? Bunu bana sormayın. Eş adaylarınıza sorun. Ne kadarlık düğüne masraf yaparız? Ne kadarlık mehir istiyorsun? Standardı 10 ila 20 gram genellikle mehir. 50 ila 100 jutada düğün. Bak 50 ila 100 jutada da düğün. Gidiyor bu net. Hiç evlilik yapmamış bir kız daha önce işte örnek veriyorum. Ben daha şatafatlı olsun istiyorum diyorsa 200'ü buluyor. 200-250'yi de buluyor. Büyük şatafatlı düğünler yapılıyor. Ama kadın daha önce evlilik yapmış, boşanmış ya da 3 kere evlenmiş falan bir de üstüne düğün istiyor. Babacım kusura bakmayın o paralar verilmez. Ahmak derler sana burada. Endonezyalı erkekler dalga geçiyorlar zaten bizim bazı Türk erkeklerinin yapmış olduğu masraflardan dolayı.
Yani sen ne yapıyorsun? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Biz normalde böyle bir para vermeyiz. 20 juta, 30 juta falan veriyorlarmış. Aileler ortak bir şekilde toplanıyorlar. Düğünü ortak yapıyorlar. Toplanan parayı da yarı yarıya bölüyorlar. Burada düğünlerde toplanan para ya da herhangi maddi, manevi vesaire bunu ne geline veriyorlar ne damada veriyorlar. Kızın ailesinde kalıyor. Bunların konuşulması lazım. Bunların masaya yatırılması lazım. Özellikle aileleri istişare edilirken bunların net bir şekilde söylenmesi lazım. Tabii buraya gelen adam her şeyi göze alıyor. Ben eşimi alayım gideyim diyen karaktere sahip olan bir milletiz. Ama babacım sen bu şekilde yaparaktan hem piyasayı Endonezyalı erkekleri de kızdırıyorsun. Yani burada çok fazla ben tepki alıyorum. Özellikle sen de göreceksin. Düğünde niye bu kadar veriyorsunuz kardeşim diyenler de olacak. Azarlayacaklar. Hayırlısı olsun. İlk defa buluşacaksın canlı kanlı. Aynen inşallah. Havalimanında bana şey demiştin. Uzunca zaman sabretti ve sonunda geldi. Bir şey dedin ya. Onu videonun başlığı yaparız. Hayaldi gerçek oldu. Geldin çok şükür. Yenge hanımın yaşı kaç? O benden bir yaş küçük. 35 yaşında. Daha hiç evlilik yapmamış. Yok. Senin gibi güzel, gönlü güzel. Onun da babası rahmetli, senin de baban Aynen. rahmetli. Birbirinizi tamamlıyorsunuz. İnanılmaz bir bakışı var sana. Biz toplantılar yapıyoruz bu arada efendim. Aileler arasında toplantılar her hafta olmasa da her ay düzenli olarak aramalar yaparız, konuşmalar, görüntülü sohbetler. Bu benim şartım zaten. Ailenin izni olmak zorunda. Hem kızın hem annenin hem erkek tarafının benimle iletişime geçmesi zorunda. Çünkü ben ne durumda, bu ilişki nasıl gider, evliliklerde bir problem olur mu? Evet, ben kimseye eş adayı bulmuyorum ama sonuçta biz bunlara düğün şahitliği yapıyoruz. Yastığa kafamızı koyduğum zaman bu adam bana para veriyor. İşimi hallet, yardımcı ol, işte bütün evramı, dokümanımı, şoförlüğüne kadar A'dan Z'ye her şeyini yapıyoruz. Bu adam diyor ki abi diyor sen diyor öncelikle ben senin laflarına itimaden geliyorum, seninle iş yapıyorum. Senin güven vermenle yola çıkıyorum diyerekten bu işlere beraber çıktık ve şu ana kadar herhangi bir problem olmadı. Belki de senin yapacağın 1 milyon maliyeti şu an 750'ye düşürmüş durumdayız. Harika da oldu. Güzel anlayışlı insanlar. Allah onlardan razı olsun. İyi bir buluşma olacak. Çiçeğimizi aldık. Hayırlısıyla. Kırmızı gül. Sağ salim gidelim. Nasıl inşallah. vereceğim ya aşkım? Tabii Şafak kardeşim ilk defa yurt dışı şeyi Aynen, yaptın, ilk yolculuğu defa. yaptın. Nasıldı? Yolculuğun nasıldı? Buradan Türk Çok- Hava Yolları'na selam olsun. Türk Hava Yolları'na buradan teşekkür ederiz. Güzel geçti. İnşallah reklam olur, bir şey olur, bir sponsorluk olur da benim de size bir faydam olur. İnşallah. Nasip kısmet diyelim. Sen devam et. Nasıl geçti yolculuğun? Güzeldi. Tek seferde geldik. Biraz uzun vadede yani otobüs yolculuğu gibi bir molası yok ama yine de aynı otobüs yolculuğu gibi rahat ve güzel, konforluydu. Çok şükür sağ salim de geldik. Hayırlısı Tek olsun. seferde. Türk Hava Yolları'nın bir tane her gün direkt uçuşu vardır. Git gel yapar. Bir de 2 tane de aktarmalı uçuşları vardır. Aktarmalı uçuşları sabit olmamakla birlikte en yakın ülkeler Singapur ya da Çin ülkelerinden aktarma yaparaktan buraya geliyor ve buradan yolcuyu tekrar alıp gidiyor. Yani 3 uçak geliyor buraya. 2 tanesi aktarmalı olarak geliyor, bir tanesi direkt olarak geliyor. Ayrıyeten de Bali'ye direkt uçuşlar var. Onun da bilgisini verelim. Gerçekten de hani inanılmaz bir yolcu potansiyeli, inanılmaz bir yolcu atmosferi. Tıklım tıklım doğru mu? Aynen. Uçaklar. Ben de şaşırdım. Ben Bayağı her iyiydi. 5 ayda bir, 4 ayda bir Türkiye'ye giden bir insanım. Her bindiğimde uçağın tıka basa dolu olduğunu görüyorum. Gerçekten de Allah nazardan saklasın. Amin. Ve bu uçuşların bence çoğalacağını da mesajını veriyor yani. Aynen. Hani alarm veriyor. Yeterli değil çünkü. Eğer uçuş seferleri yükselirse takriben en azından uçak biletleri de düşer diye, İnşallah. fiyatları düşer diye düşünüyorum. Nasip kısmet. İnşallah. Buradan da yetkili kişilere sesleniyoruz. Damatları zorlamayın. Zaten burada düğün yapıyor. Bir de uçak biletleri zor olmasın. Hatta şöyle bir şey çıkarsak, işte buraya gelen damatlara indirim kuponu vesaire Güzel yapsalar olur. keşke, çok güzel olur. Buradan yetkili kişilere sesleniyoruz canlar. Hayırlısı olsun. Birazdan uçağımızın yanına gideceğiz ve uçağımıza binip yolculuğumuza devam edeceğiz. Var mı buradan seni izleyen değerli dostlarıma, annene, ailene, benim güzel 113.000 takipçime bir şey söylemek ister Buradan misin? bütün Bekir Önal ailesine ve aileme selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Allah razı olsun. Ne iş yaparsın, ne edersin? Onları da zaten ilerleyen zamanlarda söylersin. Ne iş yapıyorsun şimdi söyle. Güvenliyim. Güvenlik görevlisi. Güvenlik görevlisi. Özel bir şirkette mi çalışıyorsun? Yok, devlet dairesi. Kamu sektöründesin. Kamuda. Anladım. Devam ediyoruz. Evet, uçağa gidiyoruz. Ailesiyle bineceğiz. Daha hayal gibi geliyor değil mi sana? Aynen. Şu an bile hayal gibi. Daha önce düşünüyordum seninle bir uçak yolculuğunu. Şimdi gerçek oldu. Hala hayal gibi geliyor. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Aynen. Hayali gerçek oldu. Evet, uçağımıza bindik. Şöyle diz mesafeli. Yani hemen bir karış. Nasıl, rahat mı? Koltuğumuz da rahat. Giderken cam kenarı, gelirken görüntü alamayabilirim cam kenarına çünkü yenge hanım cam kenarında oturacak. Ben koridora oturacağım. Giderken çekebildiğim kadar. Zaten sisli puslu bir hava var. Elimden geldiği kadar güzel kareler yakalamaya çalışacağım. Hadi hayırlı yolculuklar. Çok kötü bir fırtınaya girdik yine. Evet. Medan. Geldik yine. Kaçıncı gelişim bilmiyorum. Ama bu sefer acayip sallandık. Aklıma şey geliyor. Niğdeli bir hoca vardı. Musa Hoca. Selavat getirmişti. Biz de selavat getirmeye başlamıştık yani. Acayip bir sallantı. İnsan bir hüdükleniyor. İnsan bir korkuyor. Elinden gelen bir şey yok. Tak gittin yani hani. Uçak gerçekten hem en çok tehlikeli hem de en çok güvenli olan bir araç. Güzel diyelim. Böyle. Evet. Ne diyoruz? Buluşma anı diyoruz. Valizleri aldık. Şimdi kalbin çatlıyor değil mi elinde? Yok, şu an bir şey yok. Tanıyabilecek misin? İlk defa canlı kanlı göreceğim. Ver onu bana. Sen. Şöyle ben süreyim onu. Gel bak.
Belki bir gün gelir de görürüm o gözlerini yar. Ayrılık yok artık desen bile, seviyorum ne olur gitme kal. Aşkım benim bedenimde, kokun hala tenimde. Gimana keluarga? Masyaallah, pikir assalamualaikum. Apa kabar? Alhamdulillah. Halo ada. Jadi teliti. Iya. Tinggi saya ya. Halo ada. Halo. Siapa? Kamerada devamlı görüntülü konuşurken. Konuşuyoruz sürekli He. sultanla. Aynen. Hadi. Hi. Okay. Tatlışlar. Yine güzel bir buluşma. Vay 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 şimdi. Desene ben bu anı bekliyordum kardeşim. Nasıl, ne hissediyorsun? Vallahi iyi hissediyorum. Çok şükür iyiyim. Heyecan. Sağ salim geldik. Heyecan var tabii. Aynen. O tatlı heyecanın tadını çıkar çünkü yıllar sonra bu anın hissiyatını asla unutmayacak. Evet, şimdi arabayı almaya gidiyorum. Araç kiraladım. Ondan sonra yengelerle beraber şu işlemleri halledeceğim. Hala Ramazan ayının şeyleri var. Yapıtları var. Normalde her Ramazan'da böyle havalimanlarını süslerler. Buradan kaldırmamışlar daha. Hadi bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz, planları, programları ona göre ayarlarız. Devam. Ya. Ha seni. Okey, SKÇK. STNK. SKÇK sabıka kaydedelim ya. Ya. Sampai jumpa brother. Hati-hati. Ya. Terima kasih. Annen de şok oldu. Beni kaç Koltuğu itsene. Beni kaç Şafak koltuğu iter misin? İt ileri doğru ha? Tamam. Ne diyor annem, ne diyor? Heyecanlanmıştır kadıncağız. Evet. Anacığım her şey yolunda, sıkıntı yok. Allah'ın izniyle yola çıkacağız şimdi. Ne demek anam? Ellerinden öperim, saygılar sunarım anneciğim. Tamam annem, tamamdır. Tamam. Görüşürüz anne, bir şey diyor musun? Allah'a emanet olun. Tamam tamam, güzel videolar gelecek. Görüşürüz anne diyor. Video çekiyorum ben. Hadi bismillah. Bakasın. Evet, bu aralar Türkiye'de maalesef benzin ve petrol fiyatlarında yükselme gördüm. Maalesef çok üzülüyorum gerçekten de. Endonezya'da öyle bir şey yok. Endonezya dışa bağımlı bir ülke değil, bunu söyleyeyim. Hiçbir şeyi ithal etmiyor. Sadece silah sanayisini ithal ediyor. Onu da Türkiye ile anlaşmalı. Benzini, petrolü, gazı, işte efendim pirinci, altını, madeni, gümüşü, A'dan Z'ye her şeyini kendi üretiyor. Kendinin var zaten. Bir tek nükleer santrali ve silah sanayi şirketinde Türkiye gibi değil. Dronları, hava kuvvetleri vesairesi çok fazla iyi değil. Onu geliştirmeye çalışıyor. Ama kimseyle bir derdim yok diyerekten de hareket etmiyor. Alttan istihbaratlarını da toplayaraktan devleti geliştirmeye çalışıyorlar.
elinden geldiği kadar dışa bağlı olmamaya gayret gösteriyor. Anlaşmaları yaparken de ortaklıkla işbirliği yapıyor. Hiçbir şekilde yani senle para vereyim, bu silahı bana ver demiyor. Aynı Türkiye gibi anlaşmayı yaparaktan işte fabrikaya %5, %10 ortak olaraktan parçayı biz de üretelim diyerekten anlaşmalara dahil oluyorlar. Bunu ben değil bütün Endonezyalılar biliyor bu arada. Petrol fiyatları hemen hemen benim ilk 11 yıl önce geldiğimde dolar o zaman 11-12 rupiyaydı. Şimdi dolar 17 rupiya, 16-17 rupiya. Hiç değişme olmadı. 10 yılda böyle yükseldi. Benim geldiğim zamanlarda 8 rupiyaydı en kötü benzin. Şimdi 11-10 civarında. Yani enflasyon var ama Türkiye'deki ya da diğer ülkelerdeki gibi değil. Kimseyle bir derdi yok. Dışa bağlı olmadığından dolayı Endonezya kendini geliştiriyor ve gayet de güzel ilerliyorlar. Depoyu 500 rupiyaya yani hemen hemen Türk parasıyla 1300 terimakası 1300-1400 TL'ye doldurduk efendim. Mazotu 1300, 1400. Hadi 1500 de en kralı hadi ya. 1500 liraya kaç litre aldım? 40 litre. Vardı zaten içinde. 40 litre mazot aldım. Sen Türkiye'dekini bir hesaplasana kaç para yapıyor? 40 litre. Ne? 3200. Ne diyorsun la? Kaç para oldu ki la? 80 liraysa eğer. 80 lira mı? 80 lira dedin sen. 70, 78, 80 lira dediler. Evet doğru. Pardon. 80 lira olsa işte 4-8. Dur bir daha bakacağım. Kurban olurum kardeşim. Ben burayı 1400 aldım. 1400 TL'ye 40 litre aldım. Türkiye'de şu an için mazotun litresi kaç para? Petrol Ofisi kaynaklı bilgiler. 79 lira. 80 de işte. 80 lira. 79.41. 80 lira. 8 kere 4 3200. 3200. Ama gelire de bakmak lazım. Şimdi öyle de diyoruz da. Şimdi bu adamların maaşı zaten en kötü 1500, 3000, 4000 lira, 4000, 5000 lira. Markette Indumart yani bizim Türkiye'deki 3 harfliler marketler var. BİM işte 101 falan. Onun gibi marketlerde çalışanların maaşları 15.000 lira. 15.000 TL gerçekten. Herhangi bir sigortalı vesairesi de yok. 15.000 liraya 12 saat çalışıyorlar. Bazen 8 saat vardiyalı çalışıyorlar. Onu da söyleyeyim size. Bu gelirle giderleri iyi kıyaslamak gerekiyor. Ona göre ayarlamanız lazım. Öyle. Yani mazot bilgisi bu videoda geçsin. İnsanlarımız ilgileniyor çünkü hani diyorlar ne durumda, ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Bizim aşıklar arkada fotoğraf çekiniyor. Birazdan bir kafeteryaya gideceğiz, oturacağız. Orada da sohbet ederiz. Öyle. Taner sabah hastaydı, ateşi vardı. Ondan sonra hiç uyumadık dün gece. Hanımla beraber ateşi bayağı bir sıkıntılıydı çocuğun. İnşallah iyi olur. Çocuklar hasta olur genellikle de alıştık artık. Hani Zafer'den biliyorum. Zafer Paşa aynı. Hala konuşamıyor. Terapilere falan gidiyor işte. Hani hala aynı şekilde. Değişen bir şey yok. Tedavileri, terapileri devam ediyor. Taner'de öyle bir sıkıntı falan inşallah yaşamayız. İnşallah onların sağlıklı bir şekilde hayatlarını devam etmeleri için elimden geleni yapacağım. Bir baba evlatlar için ne yapmak isterse ben de aynısını istiyorum. Onları özlüyorum, özlemiyor değilim açıkçası. Hani haftada bir gün evde oluyorum bazen. Ama hep onlar için çalışıyorum. Çünkü Zafer'in durumu belli. Hayatı boyunca hiç çalışamayacak, askere gidemeyecek. Kendi tuvaletini bile yapamıyor. Yani bunu biz organize ediyoruz. Öğretmeye çalışıyoruz ama olmuyor. Çok zor. Yani otizmin ne olduğunu bilmiyorsanız lütfen Google'a yazın. Ben bilmiyordum. Çok yani çok özel bir çocuk.
Büyüdükçe, ergenliğe girdikçe daha da değişecek dediler. Zor olacak dediler. Yavaş yavaş bilmiyorum artık, hani gerçekten de onun hissiyatını veriyor. Zor oluyor, evet. Öyle içimi döktüm size. Bazen böyle konuşmazsam rahatlayamıyorum. Kimsem yok yani. Şafak zaten yeni geldi, kardeşimle dertleşeceğiz. Çok soruyorsunuz çünkü videoların yorumlarında görüyorum. Ne durumda, ne yapıyor Zafer, iyi mi, tedavi alıyor mu, terapiye gidiyor mu? Günde en azından hafta sonları hariç 6 saat, 7 saat eğitim alıyor. Gidiyor, geliyor okullara. Gezmeyi neyi seviyor. Çok değişti tabii ama hani bir baba evladını sarılıp da babacığım deyip de böyle seni seviyorum demesi falan bir hayal yani. 7 yıldır hiç ne duyduk ne gördük. Kolay değil. Burada drama falan yapılmıyor. Burada neyse onu söylüyorum. Artık ağlamıyorum da, hissetmiyorum da bir şey. Aslında Zafer'in bir askere gitmesini isterdim. Şöyle baba ben gidiyorum askere diyerekten. Hazır ol lan derdim. Rahat hazır ol. Yat şınav vaziyeti diyerekten. Ama olmaz. O sizin Allah Büyük izin olan- verirse cennetli şefaat. Herkes öyle diyor vallahi, şefaatle gelecek. Onun rızkıyla yol alıyoruz. Onun belki bereketiyle Allah bizi mükafatlandırıyor. Değerli dostlarımız büyüyor, kanalımız büyüyor. İnsanlara yardım ediyoruz. İşimiz gücümüz rast gidiyor. Dost da biliyoruz, düşmanı da biliyoruz. Şerefi de biliyoruz, şerefsizi de biliyoruz. Kimseyle işimiz gücümüz yok. Kendi halimizde devam ediyoruz. Yani bunu anlatmak da biraz bir garip geliyor tabii, insanlara içini dökmek. Çünkü toplum seni hep gülerken, eğlenirken, eğlendirirken izliyor ama dışında elmanın güzelliği olsa da içinde bir çürüklük var. Hissediyorsun. Öyle. Devam. Şafak. Indonesia. This is a coffee from Aceh. You say like that. Bahasa Inggris ya. Ini tadi. Apa nama? Teh tarik. Tea with milk. Sütlü çay. Ya, susu chai. Sütlü çay. Gimana we buy? Delivery here duduk ya. Servis veririz. Aynen, tamam. Çok yakından çekme. Fotojenik değilim. Peynirli ekmek arası. Evet. Burayı eski videolardan hatırlarsınız. Genellikle buraya geliyoruz. Bu kaçıncı gelişim? Belki 50. gelişim yani bu organizasyon yerine, kıyafet yerine. Hem uygun fiyatta burası hem de daha profesyonel çalışıyorlar. Evet, doğru. Çok iyi. Ada tidak coba? Sudah. Evet. Başka var mı? Satu lagi ada? Var. Bir tane daha var sanırım. We said no. Ne. Güzel. Farklı gelenek ve kültürleri kıyafetleriyle yaşıyorsun. Aynen öyle.
Evet, yenge hanımın evine geldik. Çiçeği alsam mıydın? Yürü sen çiçeği al, ben şey yapalım. Kilitledim. Ben alırım hadi dur. Ver. Yere koyma ama kırılır. Bu ne kadar büyük koydun sen bunu. Fulledik. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Burası sizin ev mi? Arandi. Pakai di mobil. Hah? Alhamdulillah. Sehat kan? Elhamdülillah. Pakai di mobil. Halo Ibu. Sehat ya Ibu? Alhamdulillah. Bang kemana? Masih di jalan. Di mana? Kirain masuk mobil yang kemarin. Saya parkir di sini mi? Sekarang. Oke. Onlar geldikten sonra Tapi keluarga anda mobil parkir tidak ada masalah. 1 jam 2 jam nanti hotel ya Ibu? Tidak ada masalah. Jarang di sini. Iya. Masuk di sini. Biasa. Sen buraları gördün müydün? telefonla Oke, dalam or duduk di sini gimana? Abangnya di sini bu ablasının evi. Oke. He? Ablasının evi. Sini di rumah dia siapa? Ibu or? cuma mama di rumah. Mama di rumah di sini. Oh. Ini rumah mama. Yan yana. Ini rumah Ortada bir kapı var. rumah kakak. Sebelah rumah mama. Cuma Arka tarafta annemin evi, burası bizim evimiz diyor. Okey. Yok. Bura ablasının Şey evi. ablasının evi pardon. Burası ablasının evi, arka taraf annesinin Yeni evi. yapıldı. Ben de o tembellik konusunu buradaki işçilerden biliyorum. Çok uzun sürede yaptılar. Ocakta bitecekti. Mart'ın Nisan'ı oldu. Yani biraz şeyler. Bu ev yeni yapılmış zaten, boyanmış falan. Tadilat yapıldı. Eskiydi. Aynen. Tadilat yapıldı. Di mana tuh? Tadi ya? Burası ablasının mekanı. Burası da annesinin. Bilerek burayı yapmışlar, açmışlar ki hani Yeğenlerine Annesine bakıyor komşu. Ya. Yeğenlerine baktığı için hem o eve he, şey yapıyor. o evi büyütmüşler yani. Tek ev yapmışlar. Yok. O ev ayrı, bu ev ayrı da işte geçiş olsun diye, rahatlık olsun. Jalan-jalan kemana sih sama Om? He. Jalan kemana? Evet dostlar. 2 gündür dinlenmedeyiz. Dünden geldikten sonra güzel bir aile karşılaşması. Sonrasında da dinlenmeye çekildik. Yarın da tekrar yenge hanımların oraya geçeceğiz ama biz Şafak kardeşimle beraber Medan'da bir AVM, bir markete geldik. Neler var neler yok. Hem konuşacağız hem dertleşeceğiz. Bir yandan da Endonezya'nın Kopi Kenangan diye bir markası. Sumatra kahvesini deniyoruz. Bir yandan içiyoruz, bir yandan da sohbet edeceğiz. Nasıl gidiyor Şafak, iyisin? Çok şükür iyiyim, hamdolsun, iyi gidiyor. Her şey yolunda. Hamdolsun, çok şükür. Nasıl adaptasyon sağlayabildin mi Endonezya'ya? Güzel, aynen. Uyku sürecini, jet lag'ı atlattık. Dinlendik, güzel oldu. Peki nasıl, ne düşünüyorsun? İlk izlenimin ne? Endonezya hakkında, Medan hakkında, eşinin hakkında konuşmak ister misin? Valla Endonezya güzel, tatil yapılacak yer. Ama yaşanılacak yer değil. Öyle diyorsun. Aynen, nüfus çok kalabalık, trafik Tehlike çok oranı var. nasıl? Tehlikeli oranı yüksek biraz. Biz tabii içine girmediğimiz için bilmiyoruz ama tehlikeli olaylar da var. Duydukların, yenge duyduk hanımın var. anlattığı vesaire. Aynen. Peki yemeklere? Otelin yemeğini gördün. Aynen. Kahvaltı. Yemekleri kendine özgü, kendine has yemekleri var. Tabii bizim dilimize, damağımıza uygun değil çoğu. Aşırı Yaşanılır derecede mı? baharatlı. Yani tatil yapılır dediğim gibi ama yaşayamayız, biz yaşayamayız. Yani bizim oranın kültürüne alışmış insanlar, Mersin. yani yemek seçen insanlar özellikle burada yaşayamaz. Peki gel istersen beraber Gezelim. tezgahlara bakalım. Sana bir şey söyleyeceğim. Genellikle benim eski değerli izleyicilerim vardır, bilirler. Endonezya'ya Yunan basmış. Yunan adası gibi olmuş burası. Binlerce kilometre uzakta yoğurdun fabrikasını kurmuşlar. Her yerde Yunan yoğurdu var arkadaşlar. Çok ciddiyim. Yani
Bakın burada da yazıyor, Grek diyor, Yunan demek. Şurada bak renkli, adamların bayrakları var. Bayraklarının renkleri yani. Burada gördüğünüz Big Coal diye marka var. Bu markanın hepsi bak tezgaha kaplamış. Tereyağı, paket yağından tutun da peynirine kadar her şeyini Yunanlılar yapıyor. Adamların adası başımıza bela olmamış. Bir de burada yoğurtları doldurmuşlar, görüyor musun? Bir de bunların içeceklerini yapmışlar. Bak bu full tezgah Yunan yoğurdu kardeşim. Süt satıyorlar ya, süt. Bak aldı gidiyor bak. Çinli abla aldı gidiyor, gördün mü? Yunan sütü. Bak inanmıyor musun? Bak burada yazıyor. Green yani yeşil Yunan sütü. Adamlar alıp gidiyor. Yakut. Bir sadece Yakut farklı. Bunlar da Japonla Kore karışımı bir marka. Bak görüyor musun bak içecekleri aldı gitti. Ha bunlar da Yunanlar şu marka. Ya babacım biz neredeyiz ya? Niye uyuyoruz? Niye? Hani neydi dev markalar? Ya kendi ülkemize yetiştiremiyorlar ki diyor geçen biri yorum yazmış. Yani bizim burada bir tek Endonezya'da ne var biliyor musunuz? Beko markası var. Beko çamaşır makineleri vesaireleri. Bir de başka ne var ya? Bir de Türk Hava Yolları. Koca ülkeye bu kadar malzeme girmiş. Bir de silah sanayi şirketimizin işte bazı dronları falan daha yeni işte anlaşmalar oluyor. Neredeyiz abi? Gıda sektörü nerede? Temizlik sektörü nerede? Hani ne oldu? 300 milyon nüfus. Bunu deyince Bekir ne karışıyorsun? Karışma. Ya neyi karışmayayım abi? Bir de vatansever bir vatandaşız. İthalat edelim, ihracat edelim tabii de. Buraya da bir yatırım yapmak lazım yani. Buraya da iş adamlarını davet ediyoruz. İzleyenler olur belki büyük ihtimalle. Geçenlerde işte salça aradık. Türkiye'den salça getiriyoruz. Ya kardeşim salçanın tadını bulamıyoruz. Burada ketçaplar falan var. Mesela şöyle değişik İtalyan sosları, makarnaları. Makarna. Ankara makarna. Yok mesela. Yok abi yok Filiz. Hiçbir şey yok yani burada. Maalesef sadece yabancı markalar var. Şekerinden tut da şeyine kadar. Ya Buranın şekerleri de bile bizim oranın şekerleri gibi çok tatlı. gıdada bu ülkede adamlar diyor ki pirinç, tavuk, yağ bizim zaten ihtiyacımız ana madde bu diyor. Gereği eğer savaş çıkarsa yeter bunlar bize diyor zaten diyor. Onları da üretiyoruz diyorlar. He. Ama şimdi babacım bu ülke savaşın içinde değil. Barışça yaşayan bir ülke. Bu ülkeye ne gerekiyor? Öncelikle bu ülkeye ne ihtiyacı var? Gelecek bunu bizim Dışişleri Bakanlığı'nın işte ihracat çalışanlarından birkaç tane ekip oluşturulacak. Baba bu ülkeye yatırın. Yatırın baba. Savaş yok, niyaz yok, bir şey yok, sıkıntı yok. Buraya bir dönüş yapmaları lazım. Bas bas bağırıyoruz. Her bölümde anlatıyorum. Artık ben de sıkıldım. Bu ülkeye ne yapılabilir? Bu ülkede nasıl bir iş yapılabilir? Bunu devletimiz, büyüklerimiz de biliyor. Ben Talip Bey'le de, Büyükelçimiz Talip Bey'le de görüştüğümde çok uğraşıyoruz. Ama işte vatandaşlarımızın da çabaları gerekiyor. Sizin de videolarınızı çekerekten daha çok kişiye hitap etmemiz lazım diyerekten böyle söylememiz gerekiyor. Ama en önemlisi de şöyle. Evet, Türkiye bir krizin içerisinde. Evet, işte ekonomik yönden sıkıntılarımız var. Ama bu değil ki yatırım yapmamak. Kar gelecek abi, her türlü gelecek. Bir şekilde fırsatını değerlendirmek lazım. Özellikle şu savaş zamanı. Bu ülkede hiçbir şekilde petrol, işte sıkıntısı yok, pirinç sıkıntısı yok vesaire. Sıkıntı yok baba. Burada ne eksik? Onu tamamlamamız lazım. Öyle İtalyanlar, Yunanlılar basmış buraya ya. Satış olmasa bile en azından akaryakıt değişimiyle yapılabilir Ya, o yapılabilir. Mesela tanker gemiler gelir. Aynen. En kötü. Yani bunu konuşmak gerekiyor. Bir Bekir Önal araştırmalarını yapar, analizini yapar, vatandaşlarımıza anlatır. Vatandaşlarımızdan da kulakları delik olan biri olmaz da çıkar da tanıdığı işte bir bakana akrabası vesaire tanıdığı çıkar, illa ki milyonlarca insana hitap ediyoruz. Bu ülkeye yatırım şart. Evet uzak bir mesafe, evet uzak bir bölge. Ya bir tezgah şu
crispy'lerden oluşur mu ya? Bomboş abi. Meda'nın en büyük AVM'si. En büyük AVM'sinde doğru düzgün bir şey bulamıyorsun. Yani hani çikolata arayıp bulamıyorsun. Çünkü adamlar yine şey yapmış. Milka gelmiş. İşte efendime söyleyeyim. Şunların hepsi ithal kardeşim. Bak şu barlar var ya, barlar. Bunların hepsi ithal. Bunlar nereden geliyor? İtalya'dan geliyor. Bunlar Avrupa'da yaşayanlar bilir bak. Avrupa'da bulursunuz. İtalyan bayrağı var bak. Nereden bilir onu? Almanya'da yaşayanlar bilir. Şu ballar nereden geliyor biliyor musun? Çin'den geliyor. Çin'den. Şu bal. Ama Endonezya'nın en iyi ormanlarında vahşi ballar şey yapılıyor, yetiştiriliyor. Çok enteresan. Nescafe. Endonezya'da Nescafe'nin ne işi var demeyin, var. Hiçbir tane Türk çayını gördün mü? Yok. Lipton çay var. Lipton. Ne işi var Lipton'un burada? Bak gördün mü? Yabancı. Hep yabancı markalar. Diyet çaylar. Bunlar hepsi diyet çay. Kahve. Endonezya'nın kahveleri sadece şurada. Şu Endonezya kahvesi. Bak görüyor musun? Markaları belli zaten. Alırız onları, gel. Sana onları Jakarta'dan alırız. Hangisini? Burada otelde içmek için granit olacak. Yani suya dökünce çözünebilir kahvelerden. Ağır mı olsun, hafif mi olsun? Evet. Meyve bölümüne geldik. Meyve bölümünde elmaların görüntüleri çok güzel gözüküyor ama Endonezya'da elma üretimi yok. Tropikal bir ülke olduğundan dolayı ithal ediliyor elmalar. Mandalin, limon, bunlar limonların hepsi ithal kardeşim. Bunlar hep ithal. Bak poşetlemişler, bir baksana, elini al bir. Gördün mü? Aynı ekmek gibi koymuşlar içine, bozulmasın diye. Şoklanmış gelmiş çünkü. Bu şekilde. Mandalin. Aynen. Şu yıldız meyvesi. Öyle diyorlar. He? Buna portakal, ona mandalin Evet, diyorlar. karıştırıyorlar onu. Bak şu patates meyvesi, şu patlıcan meyvesi. Eşki değil mi? Evet, şu patlıcan meyvesi. Alalım mı? Şu turpa benzer bir şey. Şu çok kötü kokuyor. Bunu bir eline al, bir kokla istersen. Belki ilk defa deneyeceksin. Ceset meyvesi diyorlar. Kokla bir. Biraz. Ama çok değil. Kokla. Onun olgunlaşmışı kötü kokar. Çok kokmuyor öyle, aman aman. Yılan meyvesi. Onun yılan meyvesi de kokar. Eline al be. Bundan yedim ben. Yedin mi? Ama kokusu değişiktir. Öyle. Devam. Bunlardan alalım mı? Hangisinden? Çeşitli meyveden mi? Bunlara bak. Şu marka hep İtalyan markası arkadaşlar. Şunlar. Bak şu Kore markası. Yani doğru düzgün bir marka Endonezya üretmiyor. Ya ortaklar, şu Oreo zaten biliyorsunuz. Bir tane şöyle Türk çikolatası. Ya Ülker eti ne yapıyorsunuz abi? Ne işiniz yok burada? Gelin abi, anlaşın. 2 konteyner gönderin abi. Bir deneyin ya, bir deneyin. Denemek lazım. Ya da fabrikasını kurun burada. Ya da aynen dediğin gibi. Denemezsen Ürün göndermek- kazanamazsın. Pahalı Ya olursa- büyük firmalara diyorum. Tabii ufak tefek adam dükkanı var. Onlar olacak şey değil baba. Büyük paralar büyük firmalarla kurulur. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sampo Jumpo.